ঠিক আছে amang keras nih tuh ada di garam thế rồi khi mới mua từ pen không phải tên na qua thì phải cái nụ quá qua thì phải cái ra xem anh chỉ cái nó chỉ nó ha itu buri ya mudah-mudahan saya yang kalau balik kalau kayak sebenarnya coba amang keras nih tuh ada di garam ঠিক আছে খালি দিতে তো ngamu sih water pakai sih tahu orang kepek yang saya mulai itu jodoh yang sorok yang nara sini kapan mah kayak gini zorak kering lah semua itu kan nah sini itu teh oh botol kita tuh mana ini nanya mulai bela tapi kita gimana kita sekarang ayo ada subscribe sini ya nih ayo kau beri ঠিক আছে sini media rano pulano anikha kaham te osatir ni khakamya pharo te hasen joto lukoro no osatir ni khakamya pharo jungkini ani bararam churbe bisi kansin bisun khobjak joto osakaima jagao tini Berai Naikha khangbai te tini honorable cm ditibul mumbai te tini amne joto leaders ni chaito mumbai tini ramchandra amchai je puja kaimani more than 62 jaga chengkini visit khotya mia bai tini visit khotya dai joto jaga thane chengkini je chuptui eba chini puja komani joto adong song ham jami ya sambe chubachu ya kholai te ama haino tin Berai ni Naikha khangbai bini thanchani thanbai dei chung amchai ama haikani chung joto thanchilai chung sani tero joto khamya phran bisin chung hatum khajake paralai tongo ama haikani phaini bisiragobo amoni paralai nai te amona ani thani kaisa suri mong tonai chini asateli bisite joto ni nukhungo hamsawi dan je dreams of fulfilling thung te joto hampurin kaunti ni ani suri mong joto bagai tang taklai bisio simido omo haikai je osamra kai ma jagao thangai berai bisi sidia ang 2019 ni simino election contest kene sirang simino every year ang je chuti joto chini mwtai kai ma jagao thaching ni program ma layo ke bornang je sidan kham kham zaman ade mukmo ya kham zaman ma lo